Halo, Waalaikum. Halo, Waalaikum. Iya. Iya, bagaimana Bapak Ibu? Kita sepakati aja dulu, sudah waktu istirahat atau dilanjut? Bagaimana? Dilanjut atau istirahat? Ya, halo, halo. Oh ya, ya saya lanjut Bapak Ibu. Oke, siap. Iya, terima kasih. Jaringannya tahu-tahu putus, Ibu. Iya. Oke. Oke, saya lanjut Bapak Ibu ya. Pada kesempatan kali ini saya ingin menyampaikan materi tentang bagaimana cara mentransfer file dengan cepat antara Android dengan Android atau Android dengan laptop. Ya, Bapak Ibu. Aplikasi yang kita gunakan pada kesempatan kali ini ya adalah aplikasi namanya ShareIt, Bapak Ibu. Ya. Sebentar, saya tunjukkan dulu ShareIt-nya. Ya, Bapak Ibu, sudah kelihatan ya? Halo? Halo? Sudah kelihatankah? Bapak Ibu, sudah kelihatankah? Ya. Belum. Ini sudah saya share screen ini. Ini baru hujan, jaringan putus-putus, memang kurang enak ini. Mohon maaf Bapak Ibu. Oke, pada kesempatan kali ini aplikasi yang ingin saya perkenalkan adalah aplikasi ShareIt, Bapak Ibu. Di mana aplikasi ini mempunyai keunggulan yaitu yang pertama, mampu mengirim hingga 100 file sekaligus pada satu waktu. Kemudian juga data yang dikirim ini 40 sampai 60 kali lebih cepat dibandingkan dengan Bluetooth. Bahkan dengan versi yang terbaru, ini ShareIt sudah bisa 5 kali lebih cepat dari seperti biasanya. Berarti 40 kalau 5 sekitar 200. 200 kali lebih cepat. Ya. Tapi ini pada perangkat-perangkat tertentu yang sudah memenuhi syarat. Ya. Kemudian kecepatannya juga mampu mengirim file dalam hitungan detik, mulai dari 1 MB sampai dengan 100 gigabit. Kemudian juga bisa lintas platform, artinya bisa dari Android ke Android atau Android ke laptop ataupun sebaliknya. Kemudian menu-menunya sangat sederhana,
Juga terdapat group sharing, ya. Artinya kita satu kali kirim bisa mengirim ke 5 user, ya. Jadi dibentuk grup. Kemudian juga keunggulan yang lain terdapat fitur clone it. Ya, clone it yaitu fasilitas untuk mengimpor baik itu aplikasi, kontak SMS, gambar dan lain-lain, ya. Itu keunggulan dari Serit, Bapak Ibu ya. Uh, Terus cara penggunaannya, ya. Cara penggunaannya, langkah pertama yang kita jalankan adalah kita mengunduh ya aplikasi Serit di Google Play. Seperti ini Bapak Ibu. Ya. Ini aplikasinya ya, Serit, file transfer atau sharing. Bapak Ibu tinggal install ya. Kebetulan ini saya sudah install ya. Nanti hasil instalannya akan muncul seperti ini. Ada lambang Serit. Ya. Kita tekan Seritnya. Ya, seperti ini. Maka ini tampilan Seritnya ya. Ada lokasi, ada lokal, kirim, terima dan undang di situ. Ya, kita coba satu-satu ya. Lokal. Nih lokal. Berarti di situ ada tempat penyimpanan file kita yang terletak di memori ya. Ada video, musik, gambar dan lainnya tentunya. Kemudian juga ini ada ini jika ingin mengirim file, kita tinggal tekan kirim. Ya. Tekan tinggal kirim. Kalau mau terima ya berarti terima. Kita coba satu-satu Bapak Ibu ya. Misalnya kita kirim file. Kita tekan kirim. Nih. Kirim. Ini kita bisa pilih Bapak Ibu. Apakah Bapak Ibu ingin mengirim file? Di sini file. Atau kirim video. Atau bisa juga kirim aplikasi. Atau juga foto. Ya. Atau musik. Ya, atau musik. Ini tergantung Bapak Ibu mau ngirim apa ya. Coba kita praktek dengan mengirim foto misalnya. Kita kirim foto. Ini beberapa foto misalnya ya. Sebelum kemudian kita juga aktifkan dulu tentunya aplikasi di perangkat yang akan menerima. Ya, kita coba misalnya saya kayak ini, saya coba dulu ya. Saya terima. Ini terima. Kemudian di sini kita misalnya klik beberapa file ya, 3 misalnya ya. Kita klik kirim. Ya. Layanan lokasi dulu. Ini Bapak Ibu ya. Nah. Setelah itu maka dia akan mendetek Bapak Ibu perangkat yang ada di sekitarnya. Ini kebetulan saya juga menggunakan Android. Ya, di situ langsung kedetek Bapak Ibu. Serit mana yang juga aktif. Kita tinggal tekan. Ya. Kita tinggal tekan seperti ini. Ya. Maka dia akan mengirim langsung dengan cepat 3 file foto tadi. Nah, seperti ini Bapak Ibu. Ini langsung 3 file terkirim ya. Ke perangkat Belvania. Kebetulan yang saya kasih contoh ini Belvania. Ya. Seperti itu jika ingin mengirim file. Ya. Kemudian juga misalnya ini udah selesai berarti sudah terkirim. Oke. Ini jika ingin mengirim file. Begitu juga dengan ketika terima. Nah, terima kita tinggal tekan terima.
Ya, seperti ini. Nah, menunggu pengiriman berarti perangkat yang akan mengirim melakukan hal seperti tadi. Nah, hal seperti tadi sehingga terkirim. Nah, seperti itu. Nah, seperti itu Bapak Ibu ya. Jika ingin jika ingin mengirim hal seperti sama, langkah pada perangkat satunya, maka ini akan menerima. Kemudian juga di sini sambungkan ke PC, berarti menyambung ke PC. Ini yang berbagi grup seperti yang saya bilang tadi, satu kali kirim bisa untuk 4 orang. Tuh, cara singkatnya ya Bapak Ibu. Mungkin itu aja sebagai pengantar Bapak Ibu. Jika kurang jelas, kita langsung lewat sesi tanya jawab aja. Ya. Saya kembalikan ke Ibu moderator, monggo. Bapak, iya. Iya, nirkabel. Share it, benar Ibu. Iya, jaringannya ini Bu, memang lagi hujan seperti saya bilang tadi. Ini kebetulan anggotanya mungkin banyak yang izin sholat tadi Ibu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih Bu. Iya benar, sang motivator itu Ibu. Iya Ibu. Teman-teman, terima kasih juga Bu Rahma atas segala bantuannya. Senang dengar suaranya Umi dan teman-teman lainnya. Saya lebih senang ini mendengarkan suaranya Bu Rahma yang ya ada yang Ma ini teman-teman kok. Nah, ini Bu Siti, Bu Siti, Bu Siti. Bu Siti, ini Bu Siti. Tempat saya yang ada lagi begitu. Nanti kita lanjutkan ya. Pak Faisal Madrid ini ya, dan Sergit ya. Iya betul Ibu, share it. Masih 1 jam lagi. Di tempat saya masih 1 jam lagi. Iya sama Ibu, di waktu saya juga masih 1 jam lagi. Cuma kalau di mana di Indonesia politik kan bimbel sampai 19.30 ya. Iya. Iya Ibu. Kali ini di wilayah kan mau maghrib Sekitar 30 menit lagi Ibu ya. nanti kalau mau pakai
Iya Bu, insya Allah siap. Saya baik. Saya di Gorontalo izin, ini sudah mau ngajin di masjid. Oh, iya, sudah mana? Oh, iya. Terima kasih, Kak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih motivasinya Ibu Rahma. Wah, ya. Tinggal 5 orang. Ini berdua. Tinggal 1, 2, 3, 4. Tinggal berapa? 3 kita, Pak. Iya Ibu, yang Bu Siti, ayo Bu Siti. yang lain pada giliran ini Bu, izin sholat. Iya. Kita sudahi aja dulu ya, Pak ya. Iya boleh Ibu. Nanti kita tampil. Iya, yang Iya, penting iya. Pak sudah tampil. Iya, sesi tanya jawabnya nanti mungkin dilanjut kalaupun masih ada sesi tanya jawab. Iya Ibu. Iya, iya, nanti kalau ada waktu kita Iya. lanjut pada sesi berikutnya nih Pak ya. Oke, siap. Terima kasih. Terima kasih. Sama-sama Ibu, sama-sama. Terima kasih. Dari mana Pak ya? Dari Sumeneb, Madura Ibu, Jawa Timur. Oh, Madura mana? Madura Sumeneb, paling ujung. Sumenebnya, iya. Iya Saya Ibu. dari Gresik. Aduh, tetangga berarti Ibu. Sangat bisa. Boleh. Boleh. Amin. Halo? Ini Ibu Umi sekarang yang terputus. Baik Bapak Ibu, kita rehat dulu. Kita lanjut nanti pukul 19.30 Wita ya. Ya. Oh ini. Iya. Oh, putus tadi ya Umi. Iya Bu, monggo. Iya. Sudah, terima kasih. Terima kasih, bagus sekali. Mudah-mudahan ilmunya Pak Faisal barakallah. Allahumma Amin. Ya, saya tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.